Dios, alang salita, ni siwalang mararamdam. Makanyan man ing kabilugan a yatu karelang darasnan, ing kabaldugan da reting dapat miraras karing angganan ning sikluban. Karin mibili yang metung a tolda para king aldo saslag. Lulwal ya karin anting lalaking kakasal, mengari yang kampion a magsaya at magmula king keyang lakad. King sepu ning banua atyu ing saslag, papunta king kangatbang sepu na karin ya mamarap. Alang nanumang e na darasnan ning pali nang makasilab. Talakad tamu pu. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin. Ban pamasalan me ing yatu, o Ibpa, tinubud me kekami ing kekang amanu anting aldo a papayaslag king katutuan at katuliran. Pamasalan mo ring mata mi, ban akit mi ya ing kekang ligaya karing dakal a lelangan mu. Ding siwala da miraras karing angganan ning yatu, ding amanu ra karing sikoti na niti. Lukluk tamu pu. Pisyag da ing depat ning Dios para kekatamu, abitasa da ing kabaldugan ning keyang dapat. Pakiramdaman mu ku, O Dios, ngening manigapu ku. King makatakut a kasalang ipaglualu mu ing bie ku. Kambilan mu ku karing mangarok a tau, karing migugum a mangarok a lub. Ding dila ra tatais dong anting espada, ding kamandagan dang amanu anti lang paslung pupuntura. Ban king makasalikut ing taung alang malit paturan da ya, papanahan deng bigla at alang kabla. Pisabi-sabian da ing marok dang tangka, king pamiyumung silu misasanmetung la, ngarang sasabi, alang manakit kekatamu. Alang malyaring makatuklas king kekatamung pamaglilu. Asalugsugan na yan ing sasalugsug king kaisipan, at makataruk king matyu king pusu makasidwan. Ing Dios paturan no karing sarili nang paslu, at sugatan na lang taglus-taglus. Idagsa na lang pauli ning sarili rang dila, piling-piling la buntuk sablang manakit karela. Kanita naman ding sablang tau miyatdanan lang takut, ipamalita ra sablang depatan ning Dios. Nung bakit makanyan ing depat na, atalastas da namang lubus. Ding banal mitutula la king Ginu, at marapal lang kaya magsantung. Paligayan de ring sablang malinis a pusu. Talakad tamu pu. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin. Ibpa, pebustan mung magtagumpe ya ing kekang Anak laban karetang mignasang marok para keya. Inyang kinaklis ya keka, inyang megkasakit ya, kinabus me karing gamat ding keyang kasalang. Mananu na sanang ding sablang magkakasakit kambe na niting bie, manakit lang kanawan keka. Pisyag da ing depat ning Dios para kekatamu, abitasa da ing kabaldugan ning keyang dapat. Lukluk tamu pu. Binulalag de ing kabanalan ning Dios, ikit da ring sablang balen ing ligaya na ning Ginu. Ing Ginu mag-ari ya, ing labuad magsaya ya sa, ding dakal a kapuluan tumula la sa, ing biga at dulum ila ring mantu na, ing kabanalan at katuliran ila ring pekatronu na. Api ing manimuna kaya king daklat na, tatampusan no ring kasalang na mingatba-ngatba. Ing kildap na king labuad babie sala, ing labuad gagalgal kaniti pamanakit na. Ding bunduk malalaso la anting pagkit king arapan ning Ginu ning meto labuad. Ing banua babandu na ing keyang katuliran, sablang bansa atatangalan da ing keyang ligaya. Bustan yu lang dumine ring sablang sasamba karing dios-diosan, ding magparangalan karing dios-diosan dang alang kabaldugan. Ikong sablang dios-diosan duku kayu, at king paglabas na kekayu yang samban. Ing Sion makiramdam ya at matutula, ding memalen ning Juda magsaya la, karing kayatulan a bibie mu, O Ginu. Uling ika pin, O Ginu, ing kakatas-katasan king meto labuad, lalagpus at mimigit karing sablang dios-diosan. Ing Ginu kaluguran no ring masama king karokan, ingatan no bie ring keyang banal, titimawa na la karing gamat ding tampalasan. Saslag ing sala para karing banal, at ing tula karing malinis a pilubluban. Tumula ko king Ginu, ikong banal, ing banal nang lagyu kekayu yang paligayan. Talakad tamu pu. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Panalangin. Ibpa, ikang linalang maleparan a labuad pati king kadayat malatan, karing kekang anak dinapat kang dakal a mala, at pepauran mu ing kasbu mu karing taung mangarok. Balikdan mu kaming kekang alipan, ikabyus mu ke sana king api at iuli mu keng matula king kekang kakarinan. Binulag de ing kabanalan na ning Dios, ikit da ring sablang balen ing ligaya ning Ginu. Pisyag da ing kapurian ning Ginu at ing upaya nang magligtas. At ding makapagmulala nang dapat. Manalangin tamu. Dios a Ginu mi, dininan meng tetagan ing kasalpantayanan mi, at gawan meng kawangis ning kasalpantayanan ning nuan a Apostol Santiago, king bugtung a Anak mu. Ipagkalub mu sana, alang-alang king keyang pamamilatan king kapulungan mu, maging metung yang mabie waga ning kaligtasan para karing sablang tau. Iti aduan mi, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mababie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Siklaud tamu pu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Banal a Maria, Indu ning Dios. Ipanalangin mu kami. Banal a Maria, Reyna da ring Apostol. Ipanalangin mu kami. Banal a Maria, Birhen ning Del Pilar. Ipanalangin mu kami. Santiago, anak nang Zebedeo. Ipanalangin mu kami. Santiago, manliligo kayantabe ning kapatad mung i Juan, inyang inaus na kayu ning Ginu ban tuki keya. Ipanalangin mu kami. Santiago, a mipasyag king nasa mung makiagum king kalis ning kasakitan ning Ginu. Ipanalangin mu kami. Santiago, talapatutu king makapagmulalang mala ning Ginu, inyang pepasublian ning mebie ing anak nang Jairo. Ipanalangin mu kami. Santiago, talapatutu king pamanaliwa nang aske ning Ginu king Bunduk Tabor. Ipanalangin mu kami. Santiago, kayantabe ning Ginu inyang menalangin ya king mula ning Getsemani. Ipanalangin mu kami. Santiago, talapatutu king pamanyubling mebie ning Ginu. Ipanalangin mu kami. Santiago, apostol kang mituburan ban ipanaral ing mayap a balita. Ipanalangin mu kami. Santiago, apostol kang tinanam mipnung tangis, dapot minupul labis-labis a tula, king kekang pamanaral king mayap a balita. Ipanalangin mu kami. Santiago, mumunang diling apostol a tinanggap king korona ning pangamartir. Ipanalangin mu kami. Santiago, pialimbawanan king kasalpantayanan. Ipanalangin mu kami. Santiago, uliran king pamanuki kang Kristo. Ipanalangin mu kami. Santiago, talaturu ning amanu ning Ginu. Ipanalangin mu kami. Santiago, talapamingwa mi king sablang panganib. Ipanalangin mu kami. Santiago, talapamilatan mi, talapamilatan ning kekang balayan. Ipanalangin mu kami. Santiago, patulunan ning kekeng balen. Ipanalangin mu kami. Santiago, patulunan ning kekeng parokya. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Malunus ka kekami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Santiago. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, uli ning pakalulu mu, binie me kekami anting talapamilatan ing Nuan a Apostol Santiago, king keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang marok at panganib, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami at ayabut ming nabangnan ing tune katahimikan a alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu pu para king pamupus a panalangin. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king pamibubu ning Nuan a Apostol Santiago king daya na, birian mung mipabanalan ing kamumulan a binungan ning obra ding kekang apostol. Ipagkalub mu sa king ing banal a kapulungan mu, mirinan yang tetagan king kasalpantayanan a pepatutuan na niting apostol at alang-alang mu rin king pamamilatan na, miyatdanan ya sa king maragul a lugud mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mababie at mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. At bendisyunan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal a Espiritung mantabe parati kekatamu kapilan man. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Masaya at magrasyang gatpanapun pu kekayu. Masaya at magrasyang gatpanapun mu naman pu. Kaniting misa, pasalamatan taya ing Apung Ginu, king kalam na ning kasalpantayanan at katapatan, amamana tamu king patulunan tamung i Santiago. At ba tamung karapat-dapat mung masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing pakalulu ning Apung Ginu karing kekatamung kakulangan at kasalanan. Itamu ngan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Eleison. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax omnibus, bona voluntatis. Laudamus te, benedimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Gloria Patris, Gloria Filio, Gloria Spiritu Sancto. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax omnibus, bona voluntatis. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ing yatung miragsa binangun me king kapamilatan ning kamuran a mipatan king mismung Anak mu. Ikami sanang tapat mung balayan a linigtas mu king pangailipan king kasalanan, manatili kaming mitutula keti king yatu, at miras kami king alang anggang tula karin banua. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tumula ka, Jerusalem, makisanmetung kayu king tula na, ikayung sablang malugud kaya. Tumula kayu, tumula kayu ngan kambe na, ikayung sablang migpaldas kaya. Ba kayung masese, mipakabsian king salu nang makaligaya, ba yeng tamasan mipnung tula ing salu nang maglapo king ligaya. Uling anti keni ing sasabian ning Ginu. Akit yu, ipayabut ku kaya ing kapayapan anting ilug a mamagus busal na, at ding pibandian da ring bansa anti ing batis a masalusung bubulus. King salu na, kumuna na kayu at pasusuan, at panirugan king kandungan na, nung makananu neng pamatulan ning metung a ima ing anak na, makanyan da kayung pamatulan, at king Jerusalem, karin da kayu pamatulan. Panakit yu kaniti, magpiglas la king tula ring pusu yu, at ding katawan yu sagiwa lang anting dikut. Kanita yu akilala king aku, ing Ginu, sasaupan ku la ring susuyu kanaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. Ikanta taya pu. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. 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 Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikayung sablang melalang, dalit kayu king ikaligaya na ning keyang lagyu. Keya ibie itang tapat a kapurian. Sabian iti king Dios, tutu lang makapagmulala ring kekang depat. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. Arap mu ding sabla samba la, dalit lang kapurian keka at king lagyu mu. Meko keni at lawan yu ing makapagmulalang dapat na ning Dios karing libutad da ring tau. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. Ing dayat malat gewa nang mamala. Inya mekalakad la libutad na ding tau kekatamung pipunpunan. Mesaya tamu uli na niting keyang depatan. Ya ing magari king alang anggang upaya. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. Ikong sablang atin takut king Dios, ume ko keni at makiramdam kayu. Ibalita ku kekayu ing sablang depatan na kanaku. Purian yu ing Dios, uling ing kanakung dalangin e na tinggian, at lugud nang e kukupas kaku e na kelingwan. Itamu ngan. Kulisak yang matula king Dios ing meto yatu. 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 Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Galacia. Aku naman, kapilan man, ala ku sanang ipagmapuri, nune mu ing tungkul king krus ning Ginu tang Jesucristo. King kapamilatan na, ing yatu mete ne king krus para kanaku, at aku mete na ku king krus para king yatu. E importanti nung ing metung a lalaki mesirkunsisyun ya man o ali, ing maulaga ya pin ing ya maging metung yang lelangan a lubus mibayu. Karing sablang mabibie agpang kaniting tuntunan, at karing sablang bibilug king Israel ning Dios, manatili sana ing kapayapan ampon pakalulu. Manibat sana ngeni, ala na kung buring lilingasngas pa kanaku. Ding biyuk a daralan ning katawan ku, sapat na lang kintal a pakilala king alipan na kung Jesus. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo manatili sana king espiritu yu, kapatad ku. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mag-ari sana karing pusu yu ing kapayapan nang Kristo. Ing amanu nang Kristo labis-labis sanang mamale karing pusu yu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat na nita, ing Ginu tinuldu ya pang 72 katau, at tiburan na lang muna kaya, tidwa-tidwa karing sablang balen at lugal a ume nang dalawan. Penabili na karela, maragul ing palutan, dapot ditak la mu ring talapagobra. Inya ipanalangin yu king Ginung makibandi king palutan, ing mitubud yang dakal a talapagobra, barang tipunan ing pupul na. Lumakad na ko ngeni, dapot tandanan yu, tutubud da kayung anting biserung tupa, busal da ring asung gubat. E kayu magbakal kualta, ni kaluping limus, ni sandalyas. E kayu tuknang-tuknang para makipagsalita karing asasaganan yu king dalan. King sanu pa man bale salangyan yu, ing mumunang sabian yu anti keni, ing kapayapan manatili king pibale-bale a iti. Nung ing makatuknang karing tau yang malugud king kapayapan, ing kapayapan a pignasan yu kaya datang at manatili kaya. Nung ali ya, e na kamtan ing kapayapan a pigsiag yu para kaya. Manatili kayu king pibale-bale a ita, kanan yu at inuman ing nanumang yampang da. Ampat ing metung a talapagobra, pangaintuliran na ing upa na, e kayu lipat-lipat maglayunan karing yaliwang bale. Kapilan man miras kayu king metung a balen a matulang tanggap kekayu, kanan yu itang iyapag da kekayu. Pakayapan yu ring makisakit king balen a ita, at sabian yu karing memalen karin, ing pamagari ning Dios malapit na. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, masaya at magrasyang gatpanapun kekayu ngan. I Aling Maria, metung yang masipag a susuyu king karelang parokya. Member ya kareng pre-K na facilitator ketang parokya ra. Minsan pu pintalan ne kanu ing parish priest da king kumbentu, pakisabi na king pari ing munta ya kilub pisamban, uling ating manenayang aduang couples karin, aduang pari a miasawa, bisa la kanung pa-bless king pari. Magtaka ining pari, anya pekibaluan na kang Aling Maria, obat papa-bless la dening aduang couples. So, migkwentu ya pu i Aling Maria, ngana, pila na kanung bulan, apansinan na rening aduang pamilya, aduang couples, balamu iwasan de ing balang metung, ne pu. Pota kanung simba yang alas 6 ing metung, ing metung simba yang alas 9. E la bisang miyagnan simba king parokya ra. Ing gewa nang Aling Maria, pekisabian na kanu rening aduang pamilya, primeru ing metung, ing kaybat ing kadua. Agpang kang Aling Maria, kaybat nong pekisabian rening aduang pamilya, king kayang assessment, e ra naman kanu talaga balu nung nanung punu't dulu na ning karelang pamaniwas king balang metung. Deni pu nung susutsut karela, ilang gagawang indredus tungkul karening pamilya. Angganan yang piyarap na lang Aling Maria, ban misabi lang masalese at mikaintindi eventually. Ne pu. Buri nang sabian, asalese nung Aling Maria, akumbinsi na la, mikasundu, and later on, buri nong pa-bless king pari, ban kanita mayari ning pamaniwas da king balang metung. Apikasundu na la at nung kasaya rening pamilya, anyang ala naman palang problema ing karelang panamdaman, ing hostility da king balang metung, ala namang dahilan. At ing pari matula nong binless, binindisyun rening aduang couples at pati na reng anak da. Pilan la pu reng taung kalupa nang Aling Maria, ne pu, ding ating mayap a pilubluban, manigobra para king pamikasundu, ne pu, para king kapayapan, ne pu. Pilan la mu reng taung ating concern king kapakanan da ring taung neng kai malilili, king daralanan da king bie? Pilan la reng taung ating pakialam king ikakayap at ikasalese ning kaparang tau? Ing ebanghelyu pu ngeni, ing Ginu yang makibat, ngana, ing palutan dakal. Dakal ing pupul, ngana. Buri nang sabian, laganap ing grasya na ning Apung Ginu. Laganap ing kayapan na ning Dios. Ya pin ing pupul a makapadurut o makapaligid kekatamu, na maralas e tamu apapansinan, maralas e tamu sikasu o amamalayan. Dimdam taya ing ebanghelyu, tinubud no ning Ginu ring alagad, tidwa-tidwa, sulung, mamupul kayu. Mamupul kayu. Dapot, ing makapagtaka, e na no man pepapuntalan kareng marangle, kareng asikan. E na no man pepapuntalan king plaisdan o king palengke. E no pepapuntalan king 7-Eleven o Alphamart o kaya O-Save, ne pu. Papapuntalan na la kareng baryu, kareng balen, kareng sityu. Ngana pa ning Ginu, ing palutan dakal dapot ditak lang mamupul, ditak lang talapag-obra. Bakit? Kasi atyu la karing aliwang palutan. Aliwa ing katulan dang pupul. Busy lang manyali king O-Save o SM o Robinson. Ing kutang, nukarin ya wari ing palutan na ning Ginu? Nukarin ya? Agpang kang Aling Maria, atyu ya, atyu king kaparang tau. Therefore, makananu kang mamupul king grasya ning Apung Ginu? Ituring me ing balang metung anting kapara. Ituring me ing anting kapatad. Tang e na aliwa keka. Ing balang tau tanam ning Dios. Ing balang metung kekatamu, tanam ning Apung Ginu. At nung tanam na ning Dios ing balang metung, malyari yang mamunga ing balang metung. Malyari yang mamunga ing kayapan, pamikalugud, pamanupaya, kapatawaran. Ing balang metung mayap ya, atin yang mayap a pilubluban. E wari pu ing pupupulan king tanaman, ya pin ing malulut, ing mayumu, ing manyaman, ing malasa. Ing pupulan tamu king kapara itang masanting, ne pu. Ing mayap, ing babie tula at saya. Pupulan at pansinan ing mayap aliwa ing matsura king kapara, ne pu. Ing katulan ya pin ing masalese aliwa ing makagulu, ne pu. Kalupa ning indredos, ne pu. Ing pulutan o pupulan ya pin ing masanting, ing maka-inspire. Nya ngana ning Ginu, sulung, mamupul kayu. Mamupul kong kapara. Mamupul kong kapatad. Kaputul. Puntalan yu la. Lawen yu kabilian. Ngana wari. Lawen yu nung masalese la bili, komustan yu la. Bisitan yu la. Aliwa mu retang sane yu nang pupuntalan. Aliwa mu retang kakilala yu na. Aliwa mu retang dati yu nang akakayabe. Keta naman aliwa. Siguradung karela man manakit kong kayapan, ngana wari ning Ginu. Siguradung karela man akit ye ing grasya na ning Apung Ginu. Magumpisa ya pu ing Dalo Baryo nang Apung Tiago, masanting yang pamikitagun iti. Ngening ing mal tamung patulunan, tutuki na katamu karing lugar a sasakupan na. Abayan taya king pamamunta na karing sityu at karing baryo. Masanting ya pung akaugalian yu iti king parokya nang Santiago Apostol. Bayu ya pa meging Papa i Pope Francis, ing Papang aplit managkat munta karing peripheries, ngana, karing laylayan, karing suluk-suluk. Ikayu palang parokya nang Apung Tiago, gagawan yu na, ne pu. Tutuki na ko kaya. Ban babanua-banua, mamupul kayu king paluta na ning Dios, karing barang baryu at sityung pupuntalan na. Ngeni ing Ginu ngana, sulung, mamupul kayu kayabe nang Apung Tiago. Pakikitan yu't pupulan ing simpli at masayang bie da ring king Santiago, Villa Santiago, ring king Kawad Kalinga, ring king Sitio Virgen de los Remedios. Pakikitan yu't pupulan ing matatag dang kasalpantayanan ding tau San Agustin, ding tau San Juan Nepo, tau San Nicolas, ne pu. Pakikitan yu't pupulan ing mapakumbaba dang kasuyuan ding tau San Juan Bautista at San Miguel, ne pu. Pakikitan yu't pupulan ing ganaka at katapatan da ring tau Santa Ursula at Santa Ines. Pakalawen yu ing sincerity ra at sipagan da ring manungkulan, ring gagalo ban maging masalese ing piesta na ning kekatang patulunan. Sana pu, king pamamisita nang Apung Tiago, mas akit tamu ing pamisasanmetung, ing pamikakalugud ding anak nang Apung Tiago. Panupaya tala ring masakit kasabi, ne pu. Siguradung atin, e no man makoren. Suglugan tamu ing karelang kakulangan, siguru. Nung ditak nang bage, panupaya tana. At sana kayari ning Dalo Barrio, ing pisabian tamu aliwa ing kapalpakan, aliwa ing kakulangan. E tamu pisasabian nung nukarin ing mas masaya, nung nukarin mas mabsi, nung nukarin ing aregladu, ne. Nune sana ing pisabian tamu ya pin ing palutan a dakal. Ing maragul a pupul a manuan na ning Ginu. Ing kayapan da ring anak nang Apung Tiago. Ing kasuyuan at sipagan da, agyang mumuran, e la tatakut manguku, ne pu. Ing ganaka at kapibabatan da, ing kababan da lub at kasimplian da, at migit king sabla, ing kasalpantayanan da king Apung Ginu. Ban kanita, sabian na mu naman ning Ginu kekatamu, tumula kayu, uling ding lagyu yu makasulat la karin king banua. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Antimo ing king Ginu ning palutan, bayang paralang dakal a talapagobrang tumipun king keyang pupul. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, e mu paintulut mawala ing pupul, uling kailangan da ka. Parala kang dakal a talapagobra king kekang palutan. Ini, Ginu, e mu paintulutan minalub ding kekang tiburan, uling kailangan da ka. Kambilan mu la laban karing lalapit a asung gubat. Inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, e mu paimburisan ding kaluguran ning kapayapan, agyamang e ra balu ing kailangan da ka. Pagkaluban mung kapayapan ding karelang pibale-bale at bansa. Inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, mamusan king karelang krus, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, e mu pa ipayintulut ing ding komunidad ming Kristiano maging lugal lang pisasalikutan a makakulung king karelang sarili, uling kailangan no ning yatu. Bustan mung makabuklat at matulang tanggap karing sabla, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pagkaluban mu keng sikanan milapit king kayarian mu karing sablang bisang makiramdam king amanu ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king iksaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, ing daraun mi king banal a lagyu mu, ausan na kami sanang malinis at aldo-aldo, saupan na kaming makapagsadyang miras king bie alang angga king ligaya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud at maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pauli ning pakalulu na, metagkil ya kapanamdaman king taung magkamali ampon mikakasala. Uli nita, birian nang magpakumbaba at mibait king nuan a Birhen. King pamailasan na king krus, kinabus na kami king kamatayan alang angga, at king pangasubli nang mebie, pigkaluban na kami king bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngamingan pupuri. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli, caeli et terra, gloria tua, gloria tua. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth, Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan la, at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ning Nuan a Apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa ming atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok, king marok. Ibpa ming atsu Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti murin. Yampang taya ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, pasalamatan da kang e mu nanu kareting mikakaragul mung kalam a kayabat mi pa mung tinggap. Apakamalan mi la sanang tune reting kalam mung panibatan ning kanuanan, at kapilan man e kami sana tutuknang pupuri keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Atin pung announcement, metung ya mu, e na ko lulukluk. Manibat pu king umpisa na ning nobena nang Apung Tiago, king July 16. Reng pung intention king misa, e no pu mabasa bayu misa, ne pu. Ma-flash la pu kareng monitors tamu. Nya, mag-ready kayu pu, ikayung papa-intention at papamisa, pantunan yu pu kareng screen, ne pu. Kasi pu, mengasias no dila reng lecom keng pamamasa kareng lagyu yu. No pu kasing karakal, neng kai kulang ing 15 minutes, ne pu. So, ban kanita pu, e no pu mangagaguti reng lecom tamu, ipaslag ta na la mu kareng monitors reng lagyu da reng pamisa yu, ne pu. At nung mayapan yu pu, sana pu, reng papamisa yu, maluat ne itang pabulan yung pamisa. Renewable ne mu after a month, aliwa itang the whole year, pamisa ye, patang kai 20 pesos ya ing bie yu, ne pu. Pabanua ye ing pamamisa, 20 pesos ya ing bie yu. Okay mu pu, anti mo itang sinabi na ning Arsobispo tamu, atyu pu kekayu, ing laus king lub yu, ing mag-down offering para kareng pakamalan tamu mangubie, lalu reng mangubie pu. No pung karakal, lima la tang sementeryo reng mababasa balang misa. Pati pu reng aldo-aldo misa, ordinary days, ne pu, mipaslag la mu keng monitor. At ban kanita mu naman, kabang mipapaslag la, retang bisang mag-dispose pu bayu misa, tahimik mu. Aliwa itang nanu ngan ing announce na ning commentator tamu, ne pu, ne, yang mangye istung bayu misa, ne pu. Reta pung aliwa mag-dispose la para king Santa Misa. Okay mu pu? Opo. Mag-umpisa pu ita king July 16, ne pu. July 16, king Martes ya pu ata ita. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Viva Apung Tiago! Viva! Kasalpantayanan. Ibpa.